Maka tidak termasuk daripada matlamat ciptaan manusia dan jin di atas muka bumi ini untuk berfoya-foya walaupun perkara yang mubah ataupun yang harus. Apatah lagi yang makruh, apatah lagi yang haram. Oleh karena itu bagi mereka para arifin, orang-orang yang memahami matlamat ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala ke atasnya di atas muka bumi ini, memohon ampun kepada Allah daripada perbuatan yang harus. Beristighfar kepada Allah daripada perbuatan yang mubah. Bukan beristighfar kerana perbuatan yang makruh, apatah lagi yang haram. Beristighfar kerana perbuatan yang harus dilakukan oleh mereka level orang-orang arifin billah kita kalangan orang awam memahami istighfar bila mana kita melakukan dosa bila mana seseorang itu levelnya naik imannya itu bertambah meningkat maka dia akan beristighfar kepada Allah bila mana melakukan perbuatan yang makruh bila mana level imannya semakin tinggi maka dia tidak akan melakukan perbuatan yang makruh apatah lagi yang haram dan beristighfar bila mana melakukan perbuatan yang mubah perbuatan yang harus yang tidak haram, yang tidak makruh dan tidak wajib serta tidak sunnah perbuatan yang harus beristighfar mohon ampun kepada Allah subhanahu wa ta'ala bukankah dia melakukan perkara yang harus tak ada dosa pun ditanggung olehnya tapi karena dirinya tahu saya dicipta oleh Allah bukan untuk perbuatan yang harus bukan untuk perbuatan yang mubah tapi untuk beribadah 24 jam Allah bagi kepada saya masa 24 jam saya kena gunakan untuk beribadah dan bila mana tidak digunakan masa yang Allah berikan untuk beribadah seakan-akan melakukan perbuatan yang tidak sopan kepada Allah memohon ampun kepada Allah karena perbuatan yang harus ini level orang yang tinggi imannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lebih tinggi lagi level seseorang imannya di sisi Allah memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana melakukan perbuatan yang baik sementara ada yang lebih baik. Level istighfar tidak sama, lafadnya sama. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih rabbana zalamna anfusana wa alam taghfir lana wa tarhamna lana minal khasirin Istighfarnya sama, motifnya tak sama, sebabnya tak sama. Apa yang membezakan level iman? Walihada dalam satu pa kaidah yang dikenal pasti oleh mereka orang-orang arifin mengatakan hasanatul abrar sayyatul mukarrabin. Hasanatul abrar sayyatul mukarrabin. Hasanat perbuatan baik yang dilakukan oleh golongan yang namanya abrar golongan orang baik namanya abrar berbuat baik perbuatan baik bagi level abrar Sayyiat dianggap perbuatan yang tak baik bagi level al-muqarrabin bagi orang-orang yang levelnya lebih tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala walihada dahulu mereka orang-orang yang Ah, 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 bermuhasabah kepada amalnya di dalam hidup ini adalah semakin melihat dirinya itu mencari sejauh mana dalam level keimanannya untuk mengukur adakah dia semakin hari semakin meningkat imannya ataupun steady macam tu. Faham Tom? Idan di sini ada orang beristighfar karena perbuatan dosa besar. Ada orang beristighfar karena perbuatan dosa kecil. Ada orang beristighfar karena perbuatan yang makruh. Terkadang orang yang beristighfar dengan dosa besar, tak beristighfar dengan dosa kecil, dosa kecil je. Bila mana dia punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan beristighfar termasuk dengan melakukan dosa kecil. Takut juga kepada Allah Subhanahu wa taala. Beristighfar pun dengan dosa kecil. Semakin tinggi imannya maka bukan lagi dosa kecil yang dia beristighfar tak lagi buat dosa la besar wala kecil tergelincir kepada yang makruh ai beristighfar pula karena perbuatan yang makruh walaupun tak ada hukuman semakin tinggi akan beristighfar dengan yang harus semakin tinggi akan beristighfar dengan perbuatan yang baik bila mana ada yang lebih baik Walihada di dalam di dalam Uh, hadith hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam baginda bersabda dalam hadis ayuhan nas istaghfiru illallah wa tubu ilaih tubu illallah wastaghfiru ilaih bertaubatlah kamu kepada Allah dan beristighfarlah kepadanya fa inni Sesungguhnya saya beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala Satu hari seratus kali Maka di sini mereka ahli hadis ingin memahami apa maksud istighfarnya Nabi adakah karena dosa Nabi maksum bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman inna fatahna laka fadhan mubina liyaufira laka Allahu ma taqaddama min dhambika wa ma ta'akhar sesungguhnya Allah telah membukakan untuk engkau wahai Rasulullah Muhammad kemenangan yang jelas yakni penaklukkan kota Mekah agar supaya Allah mengampunkan dosa engkau yang terdahulu dan dosa yang akan datang apa yang dimaksudkan dosa untuk Nabi sallallahu alaihi wa ala kita bila mana mengkaji sejarah sirah Nabi Muhammad tak ada perbuatan dosa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah akan tetapi Pengampunan yang dimaksudkan bila mana dinisbahkan kepada Rasulullah adalah mempunyai dua makna. Makna yang pertama adalah yang saya katakan tadi hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Perbuatan baik bagi orang abrar akan dianggap perbuatan tak baik bagi golongan muqarrabin yakni perbuatan yang dilakukan oleh golongan yang rendah namanya abrar akan dianggap tidak layak bila dilakukan oleh orang-orang mukarrabin maka itu dianggap perbuatan yang tak baik perbuatan yang baik dilakukan oleh mukarrabin bila, bila mana dilakukan oleh golongan para ambia akan dianggap juga perbuatan yang kurang baik walaupun levelnya level muqarrabin jadi semakin tinggi level itu di sisi Allah semakin penilaiannya tentang dosa yang dilakukan pun berbeza artinya perbuatan yang kalau dilakukan oleh orang lain itu biasa tak biasa dilakukan oleh Rasulullah maka ianya akan dianggap sebagai satu perbuatan kesilapan walaupun bukan bermakna dosa itu perbuatan terbaik bagi selain Rasul tapi bagi Rasul tak layak berbuat demikian maka itu adalah dianggap sebagai satu dosa walaupun bukan dimaksudkan dosa pelanggaran kepada Allah subhanahu wa ta'ala yakni tidak tidak selalunya Dosa dianggap sebagai satu perbuatan yang melanggar perintah Allah, tapi terkadang dosa mempunyai arti perbuatan yang tidak selayaknya dilakukan oleh level-level tertentu kedudukan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini makna yang pertama, makna daripada uh, apa permohonan ampun istighfarnya Nabi sallallahu alaihi wa wasallam. Makna yang kedua, kenapa Nabi beristighfar? Dalam hadis yang lain baginda Rasulullah bersabda, "Innahu la yughanu ala galbi. Terkadang uh, bila mana tanazzulat, yakni rahasia uh, yang diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Ma'arif daripada ilmu-ilmu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala terkadang berat bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga rasa beratnya memikul satu amanah ma'rifah ma kepada Allah Subhanahu wa taala yang dirasa beratnya oleh Nabi itu dianggap sebagai satu beban dan kesilapan sehingga baginda Rasulullah beristighfar karena beratnya menerima satu nafahat dari Allah Subhanahu wa taala jadi istighfarnya ketika menerima makam beristighfar kepada Allah karena terlalu berat menerima makam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala Idan makna istighfar kena disesuaikan kepada siapa, kepada siapa yang ber, istighfar. Idan, kembali kepada pokok permasalahan bahwasanya manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah untuk beribadah sebagaimana saya katakan yakni tak ada yang lain adatul hasri tadi ya sehingga orang beristighfar kepada Allah terkadang kerana bukan melakukan dosa tapi karena tidak memanfaatkan umur ataupun peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya untuk beribadah. Oleh hadza di dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala terdapat malaikat yang dicipta oleh Allah bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan dalam keadaan sujud. Ada pula yang dicipta bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan nanti di hari kiamat dalam keadaan rukuk. Bila mana nanti dibangkitkan, mereka memohon ampun kepada Allah. Ya Allah, aku mohon ampun kepada engkau. Aku belum sempurna menyembah kepada engkau. Walaupun tak bergerak daripada sujudnya, walaupun tak bergerak daripada rukuknya, beristighfar untuk apa, tak bergerak pun lagi malaikat tak ada. Kecenderungan untuk melakukan bermaksiat. Jangankan maksiatnya, kecenderungan untuk melakukan maksiat itu tak ada kepada malaikat. Tetapi malaikat beristighfar kepada Allah. Beristighfar beristighfar atas dasar apa malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala beristighfar karena kedudukan Allah yang maha hebat belum cukup untuk disembah oleh malaikat walaupun bermula daripada dicipta sampai dibangkitkan sujud kedudukan Allah belum cukup untuk ditunaikan haknya dengan hanya sekedar sujud sekian lama oleh malaikat karena terlalu besar kedudukan Allah oleh sebab itu malaikat memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita punya istighfar, istighfar awam, yakni karena dosa, ya dosa kecil ya dosa besar, naik pangkat sikit. Beristighfar kepada Allah ketika melakukan perbuatan yang makruh, naik lagi pangkat beristighfar kepada Allah kalau mengabaikan masa bukan kepada tempatnya wa hakadha sentiasa akan dalam keadaan at-targhi naik kedudukan darjatnya di sisi Allah subhanahu wa taala